Pek avesim bar edi tiş doqtorı olmağa. Ay-Petrge doğru çıqtıq podrugamnen. Anda baqam bir balaban radio. E, Avdiyabel tete, cenk başladı. Vnimaniye, vnimaniye, vnimaniye dep qıçırğanı üç kere rusça qulağımdan ketmey. Avtomatnen oturdılar. Bir meni alıp keteyim, 20, 40 tane balanı bir maşinağa qoya, bir dane barsa qoya maşinağa, 40 tane ayaqsız turamız, ana sol neme kibi, tayaq kibi, bir-birimizni soqunca. Bara töke bizni çölge, ana Aqyarnıñ tübüne, ana okoplar yapılğan, olarnı açtıra. Bomba kelip mında da tüşe, anda da tüşe, ana qorqamız, oturamız, bomba toqtağan soñ kene başlaymız açmağa toprağını. Ana keldiler, pambıq alıp kettiler çölge. Biz pambıq ne olğanını bilmey edik. Kösterdiler, başladıq çalışmağa. Anda pambıqta çalıştım. Pek yahşı çalıştım. Maqtadılar. Maña yüz gramm poduşeçka konfet premiya berdiler slötta. 300 kilo pamıq cıyğan içün. Soñ men çapıp keldim. Babam yata. Baba, baba, ana, cenk bitken, endi yahşımız, epimiz sağ qaldıq, dep qıçıra. Rahmetli babam başını köterdi, Sağ olğan bir kün laf kün körersiz, balam, dedi. Eki saatke barmay babam emanetini berdi. Öldi baba. Saba pamıq cıymağa kitsek, babam başı an yerde yata, kevdesi bir yerde yata. Et qalğan üstüne, şakallar aşağan babamı. Kemikleri qalğan. Meni de ğamdan azat eyleñ, Ne günayım bar benim, Açılmamış güllere beñzer, Nazlı da yarim bar benim.